Hayme Ana ile Gündoğdu Bey Erzurum'a gittiler. Gündoğdu Bey'in kolunun ahvali nedir Boğaç Alp? Hiç iyi durumda değil. Şifa bulmazsa kesileceği söylenir. Peki Ertuğrul? Onun derdi neymiş? İki obanın beylerini de Bizans sınırına göç etmeye ikna etmek için toy boyunca dil döktü. İkna olan oldu mu? Hiç kimse. Beylerin hepsi Ahlat'a göç etmek ister. Lakin Ertuğrul Bey kimse gelmese dahi tek giderim der. Ertuğrul gayrı obasında yalnız kalmıştır Emir Saadettin. Sizi bu kadar tedirgin eden nedir? Ertuğrul ahmak değil. Hele hele yalnız bir meczup hiç değil. Eğer arkasında büyük bir kuvvet olmasa böyle bir yola girmez. Nasıl bir kuvvet? Bilmiyorum. Lakin en kısa vakitte öğreneceğim. Bizans sınırı sizin için neden bu kadar önemli? Ne Bizans'ın ne de Selçuklu'nun sözünün geçmediği münbit topraklar var. Buraları kendi